Nyang keujeuet nyang le-le peurumoh, bék paké-paké donya, watée meuninggai lakoe eunteuk nyang geumuweuek-wuek bak seperlapan hina ramé-ramé tu. Ya. Masalah geuakui hana geuakui lé peurumoh nyang na buku nikah deungon teuhadab peurumoh nyang hana buku nikah, nyan kon urusan akhirat, nyan urusan donya. Isteri daripada orang meninggal. Siapa lagi? Ayah kandung orang meninggal. Siapa lagi? Ibu orang meninggal. Itu tiga-tiga adalah merupakan ahli waris yang tidak dihalang oleh anak. Berapa hak isteri? Karena ada anak tadi. Hak si isteri seperlapan. Allah yang tetapkan dalam ayat 12. Ya. In kana lakum walad, kalau kamu punya anak, falahunna tsumunu mimma taraktum. Untuk mereka para isteri, haknya seperlapan dari peninggalanmu. Mereka, karena Allah mengingatkan falahunna, untuk mereka. Satu isteri seperlapan, dua isteri seperlapan bagi dua, empat isteri seperlapan bagi empat. Nyang keujeuet nyang le-le peurumoh, bék paké-paké donya, watée meuninggai lakoe eunteuk nyang geumuweuek-wuek bak seperlapan hina ramé-ramé tu. Ya. Masalah geuakui hana geuakui lé peurumoh nyang na buku nikah deungon teuhadab peurumoh nyang hana buku nikah, nyan kon urusan akhirat, nyan urusan donya. Allah geuakui dua orang isteri, satu ada buku nikah, satu lagi tidak ada. Karena geulakée idhin han geubi, maka han geutém peunikah ku akét, geupeunikah lé yah. Ayah daripada isterinya itu adalah adil atau rasyid paling kurang. Ada dua saksi. Geupeunikah. Hai hana idhin bak peurumoh phon. Hana jeuet keu syarat sah nikah idhin peurumoh phon dalam agama. Nyang penting ureuëng agam nyoe ék geupeubuet adil dan na keumampuan. Sama dengan sah nikah, karena kon syarat sah nikah idhin. Syarat administrasi negara idhin daripada isteri pertama. Dalam agama tidak. Yang penting lima rukun ada. Ada suami, di bawah suami tidak ada empat, sudah ada isteri. Ada wali, betul itu wali dan walinya sesuai menurut ketentuan yang ada dalam perwalian. Ada dua orang saksi dan dua orang saksi orang adil, ai menurut tingkat adil lagée jinoe. Lagée geupeugah di Imam Ghazali, tamita adil dari masa Imam Nawawi hana teumeung lé. Ha, adil menurut jinoe. Ya, hai nyang paling ubit teulibat ngon dosa ilée mantong ka kira adil. Nyang ka teutab ngon ibadah. Ka lé. Ada ijab, ada kabul. Hana surat bék keudeh. Nyan nikah jih ka sah. Meunyoe meunan, peurumoh nyan adalah peurumoh. Nyang na buku nikah lagée nyan cit, jih pih peurumoh. Sekarang meninggal suami. Dia tinggalkan dua isteri. Dua isteri. Satu punya buku nikah, satu tidak. Dua-dua isteri sah. Maka seperlapan bagi mereka berdua. Seperlapan dari mana? Dari 6 juta tadi. Nah, lantas kita lihat lagi. Ibu dan ayah si mayit. Bukan ibu anak-anak. Dan bukan ayah anak-anak. Hai aneuk nyang tinggai bunoe. Ibu adalah orang yang melahirkan si mayit. Ayah adalah merupakan ayah sulbi, ayah nasab si mayit. Kalau demikian, ibu dan ayah masing-masing dapat seperenam. Itu juga petunjuk Allah yang belum sampai kita ke situ, di ujung ayat tadi. Di mana? Ya. Wali abawaihi likulli wahidin minhumas sudusu in kana lahu walad. Bagi dua ibu bapa, ayah dan ibu si mayit. Maka dua ibu bapa itu masing-masing mereka. Ya. Likulli wahidin geupeugah lé Allah, kon lagée ngon peurumoh bunoe. Tiap-tiap satu di antara ayah, ibu adalah seperenam daripada peninggalannya si mayit. Lantas, anak tadi lapan laki, lapan perempuan. Sekarang ada zawil furud tiga orang, ibu, ayah, dan isteri. Berapa hak si anak? Lizzakari mislu hadzil unsayain tadi, ayat di awal ayat. Laki-laki dua banding perempuan, apa dari 6 juta? Bukan. Tapi, serahkan dulu kepada mereka yang mendapat kadar tertentu, yang telah Allah tetapkan seperenam, seperenam, seperdelapan. Bagaimana untuk mencari seperenam, seperenam dan seperdelapan? Enam, angka 6 dan angka 8, berapa angka terkecil yang habis kita bagi? Nyang keuh nyang geukheun meunyoe bak dayah, meunyoe geutanyoe bak kitab, geukheun asal masalah. Awak nyoe meunyoe bak awak jak sikula geukheun KPK. Tapi kon KPK Jakarta. Kumulatif persekutuan terkecil yang habis dibagi bagian-bagian yang didapatkan oleh ahli waris. Angka 6, angka 8, angka yang paling kecil yang habis dibagi 24. Maka angka pokok 24. Setelah ada 24, 6 juta bagi 24. Kalau 6 bagi 24, tadi udah nampak. 250 satu nilai bagian. Ha. 250 satu bagian. Hak isteri seperdelapan. Seperdelapan dari 24, tiga. Ambil dia 750. Karena tiga bagian. Satu bagian 250. Isteri seperdelapan dari 24 adalah tiga. Tiga bagian. Sama dengan isteri dapat 750. Ayah seperenam dari 24. Seperenam dari 24, empat. Kalau empat, berarti hak ayah seperenam dari 24. 250. Kalau empat kali 250, 1 juta. Ibu juga dapat seperenam, 1 juta. Sudah habis 1.750.000. 2.750.000, tinggal wang 3.250.000. 3.250.000 itulah yang lizzakari mislu hadzil unsayain, yaitu bagi 24 lagi. Kon 6 juta bagi 24. Sisa setelah diambil oleh isteri, diambil oleh mama, diambil oleh ayah, sisa berapa? 3.250.000 misalnya. Kalau 3.250.000 bagi 24. Karena anak laki ambil dua bagian, anak perempuan satu bagian. 2 kali 8, 16, tambah 8, 24. Nyan nyang sah, leubeh nibak nyan lakée bak po. Soe po, cari po, itulah hukum faraid. Meuhana cari po, hana taturi. Siapa yang punya? Itulah yang punya di antara tadi, anak lapan orang laki, lapan orang perempuan, kemudian suami, ayah, ibu, isteri. Itulah yang po. Kepada siapa udah ambil, minta kalau ingin lebih. Lebih daripada 3.250.000 bagi 24. Berapa hak anak masing-masing? Dan itulah yang sah. Ingat, dalam kondisi tidak dibagi, isteri sepakat dengan anak 16 orang, tak usah kita bagi. Kan masih ada mama, ayahmu yang sudah meninggal, kan masih ada, ini kita bagi tahu. Ingat, ayah dan ibu si mayat itu belum tentu akan kapan bertahan. Mereka punya tadi seperenam, seperenam, empat bagian dari 24, 1 juta, 1 juta. Hak ma tuan 1 juta, hak ayah tuan 1 juta. Ayah kandung si mayat yang meninggal. Nah, ini yang diingat. Sekarang meninggal salah satu di antara orang tua almarhum yang meninggal tadi. Yang 1 juta itu belum dibagi. Sedangkan yang ambil pusaka belum tentu anak ini. Bisa saja ada anak-anaknya yang lain, kita lihat. Lantas, yang 1 juta itu ke mana? Masih ada dalam penguasaan 16, 17 dengan isteri, kan? Ini yang biasa terjadi, tanyoe. Peurumoh, aneuk 16 bunoe, lapan inong, lapan agam, tamah mak i saboh, mak aneuk miet. Peurumoh ureueng maté. Hana weuek-weuek. Jih ata yah tuan ho kah. Meunyoe meuninggai yah tuan ho iplueng nyang 1 juta bunoe. Pat lakée izin. Inilah wa ta'adda hududahu juga tu. Peue lom meuninggai na meusiploh lapéh. Ini baru satu lapis. Nyoe keuh nyang geupeugah Rasul. Meunyoe 10 droe ureueng ka meuninggai, 10 lapéh ata nèk teuh tan tapeuteupat-peuteupat. Lôn tanyong jinoe, toh teungku nyang ék peuteupat? Toh teungku nyang ék peuteupat harta awaknyan? Ureueng meuninggai ka 30 thon nyang ka u likot. Watée meuninggai peue-peue keubah hana lé, hana soe teuingat lé. Nyang na teuingat nyang keu tanoh nyang pat tinggai sama. Watée meuninggai peue tan geukeubah hana soe ék jelaskan lé. Karena nyang bangkét uroe nyoe adalah cuco-cuco. Bahkan cot ka lheueh meuninggai ureueng meupeuet lapéh. Nyoe tradisi di geutanyoe. Nyoe ata nyoe bék neupike haleue, hana haleue-haleue nyan. Ta'adda hududahu, tobat bak Allah. Nyoe teurimong tobat, alhamdulillah.